selle keskkaitse Rauno Tutk võidupuud jätkub , oli täna selline võidetav vastane Viljandi tulevik , aga lõpuks 0-3 , võib-olla skooriliselt isegi natuke ebaaus tulemus teie suhtes , aga no kuidas sa mängu kokku võtad ? No 3-0 on tõsiasi , nemad lõid ära , meie ei löönud ära . Ja ega niimoodi mäng ei võida . Et vastane oli sitke , meie nii sitked ei olnud , et proovime küll nagu seda mängu paremaks saada , lihtsakohalisemaks , aga ikkagi tulemust ei tule . Millised osakonnad võib-olla kõige rohkem murelapsed praegu on siis , kas ongi see nii-öelda viimistamine , väravate löömine või midagi muud ? Ei , ülevalt alla kõik niimoodi , et terve võistkond ju kaitseb ja terve võistkond ründab , et see on kompott , mis peab nii-öelda kokku võtma ennast . Ja mina ise kui minu kõrval kõik need 11, kes väljaku peal on . Kui palju siis Dmitri Skalašnikovi käe all mäng nüüd muutuda on jõudnud juba ? Millistes valdkondades olete sammud edasi läinud , kus veel mitte ? Tulemuse poolest ei ole edasiminekut , nagu on tabelist . Aga selles mõttes , eks poistel on niisugune meeldiv ärevus on sees , et kõik pingutavad nii palju , kui torst tuleb , ega vaatame , mis pärast 36. vooru . Et kui on vaja edasi mängida , siis mängime edasi , kui ei ole võimalus mängida , siis langeme alla , ega midagi teha ei ole . selge , aitäh sulle ja jõudu Kuressaarele edaspidiseks .